turi kumwe ndetse n'abadukurikirana ku mbuga ngurukanabumenyi. Ni umunsi udasanzwe, uyu munsi w'itariki 21 z'ukwezi kwa Nisani mu mwaka w'1586 muri kalendriye y'Abayahudi, ni ukuvuga kalendriye Imana yashizeho yanditse muri Bibiliya, aho ndavuga kubemera. Ni umunsi kandi udasanzwe kuko uyu munsi iri genekerezo ari umunsi ugira ndwi Pasika yizihizwa n'Abayahudi canke abizera Imana yavuze ari uwo munsi wa nyuma kubaba muri Isirayeli, naho kubaba hanze ya Isirayeli bongera ku munsi umwe ikaba iminsi 8 kugira ngo ntibihende, ko ibi byafashwe ko byafatirwa cyane baravye ukwezi ko kwabonetse, bakaba ariho batangura ukwezi kwa Nisani. Bivuze yuko uyu munsi ari umunsi udasanzwe bibuka intsinzi Imana yabagejeje ko mu buryo budasanzwe, mu buryo bw'ibitangaza. Rero nagira ngo mbonera akaryo ko kwifuriza umunsi mukuru abantu bose bizera Imana, bemera gukoresha ikirangaminsi cy'Imana yavuze, bakava ku bindi birangaminsi byose bikoreshwa mu isi. Aho bari hose ndabashimira ndanabakeza ko bemeye guhitamo neza, bahisemwo gukurikira Imana y'ukuri, Imana igwana, Imana itabara, Imana itsinda mu ntambara yari yose, nkuko yatsindiye ubwoko bwa Isirayeli, nkuko tugiye kubibona ingene byagenze kuri igenekerezo ya 21 ukwezi kwa mbere canke Abibu canke Nisani mu mwaka w'Imana uvugwa muri Bibiliya, haba muri Bibiliya ya Katolika, haba muri Bibiliya y'Abaprotestante, hose n'uyu munsi niko Bibiliya ivuga. Tukaba rero twashaka kubaha ikaze kugira ngo turabe ibijanye n'uyu munsi ingene tugomba kurangiza canke iyi minsi indwi, ingene tugomba kurangiza iyi Pasika y'uyu mwaka, kugira ngo tumenye ingene dushobora kuyirangiza, ingene vyagenze, abatabizi babimenye, kugira ngo dushobore kumenyesha abantu ijambo ry'Imana rizobakiza, rizobabohora, bagatandukana n'ikinyoma cyashyizweho n'abana b'abantu, nkuko nyene Bibiliya ibivuga. Rero nagira ngo dusangire ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo Kuvayo mu Kirundi, Kuva mu Kinyarwanda, Exode mu Gifaransa, kugira ngo abantu bashobore gutahura ibijanye n'uyu munsi w'igenekerezo rya 21 Nisani, bivuze umunsi ugira ndwi, umunsi ugira ndwi w'Ipasika y'Uhoraho. Tukaba rero twashaka yuko wo dufasha gusoma mu Kirundi bishobotse, asome ahereye mu Kuvayo igice cya 14, ahere ku murongo w'indwi ageze ku murongo wa 14. Farawo abonye ko Abisirayeli bagiye, aca agagwa, ajana n'imikogote 600 y'indobanurwa n'iyindi mikogote yose yo muri Egiputa, n'abagayisha bagaba abagendera muri yo baja mu ntambara. Nuko Uhoraho akomantaza umutima wa Farawo umwami wa Egiputa, akurikira Abisirayeli, kandi abo Bisirayeli bari bavuyeyo babakobagurije. Nuko Abanyegiputa barabakurikira, bari n'amafarasi n'imikogote byose vya Farawo, n'abagendera ku mafarasi n'izindi ngabo ziwe, babahambiririza aho bashagaje hafi y'ikiyaga iruhande y'Ipihahiroti, aharabana n'Ibayali Sefoni. Farawo abegereje, Abisirayeli bunamura amaso, babona Abanyegiputa babomye inyuma, baranduka imitima, maze batakambira Uhoraho. Babaza Mose bati, mbega nta mva zari ziri muri Egiputa mu kutuzana gupfira mu bugaragwa? Niki catumye utugirira utyo kudukura muri Egiputa? Igisisho twakubwira tukiri muri Egiputa tuti, tureke dukorere Abanyegiputa, kuko iciza kwari uko dukorera Abanyegiputa hako dupfira mu bugaragwa. Mose yishura abantu ati, ntaco mutinya, nihagararire gusa murabe agakiza Uhoraho agira ngo abazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mubonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uhoraho niwe agira ngo bagwanire, namwe nimwinumire gusa. Amen. Amen. No kuvuga ngo aha niho hava umunsi w'amateka abantu benshi bemera Imana
bama bariko baravuga, abemera Kristo bama bariko baravuga, ariko batazi uyu munsi hari ryari byagenze. Uko byagenze abantu barabizi, barabivuga, barabisoma, ariko ntibazi umunsi wari hari nk'uyu munsi. Igenekerezo rya 21 Nisani canke Abibu niho Imana yakura kwagasuzuguro. Imana yakuye kwagasuzuguro abana bayo ba Isiraheli, ibakura kwagasuzuguro mu kubajabutsa, mu kubakura mu buja, mu kubambutsa, ibakura mu buja bw'ubucakara, ibashira mu isezerano ryayo iryo yari yarasezeranye na Yakobo, kwizobana nabo, kwizogendana nabo, ko bazoba abana bayo, nayo ikaba Imana yabo. Amen. Ibyo nibyagombye gushitsa mu maso y'abakomeye, amaso y'abahambaye, harimo n'umwami. Aha inkuru usomye neza uhere ku murongo wa mbere muri iki gice cya 14 cyo mu Kuvayo, herekana ingene Imana yakuye Abisirayeli mu Misiri, ariko Farawo ngo yumvise ko bagiye, bahagurutse bafashe inzira bagiye, ngo aragagwa. Kugagwa yaraganguye, ishavu riramwica, aravuga ati ntibashobora kugenda. Kubera iki? Bari bamenyereye ko aribo babakorera ibikorwa byose by'inguvu, kandi bakabikora badahembwa, gukorera ubusa. Hanyuma umwami afata ifarashi we agenderako, barayimutegura kugira ngo agende abakurikire. Ntiyatumye gusa, yarihagurukiye. Noneho n'imikogote 600 ikaze mu kuja kugwana. Imikogote byari ibikoresho bakoresha mu Rwanda, byagenda bikururuka nka bifise amapine byirukanga cyane. Noneho 600 arategurwa kugira ngo bagende gukatisha abantu bandi b'Abisirayeli b'inzira karengane, badafise igisirikare, badafise ikintu na kimwe, ariko hari icyo bari bafise Imana. Amen. Icya kabiri bari basikwizeye. Amen. Kici Imana yavuganye nabo, ikirinda kandi ikagikomeza. Naha nababwira ngo Imana irarwana, Imana irarokora, Imana iduha intsinzi. Ni ibintu bitatu bikomeye tugomba kubaho tuzi, tukabyizera, tukamenya ko igihe cyose turi mu bibazo Imana igira ivyikora mu buryo bukomeye. Ntibyumvikana ingene uyu munsi dusoma igitabo Bibiliya, uyu munsi dusoma Injili ntagatifu yanditswe n'Abaromani, nk'uko n'izi Bibiliya ariko bimeze izi, tukazisoma tukaburamo amateka y'ingene Imana yarokoye Abanyafurika akaga batejwe n'abandi bantu bakava amahanga. Ntibyumvikana. Bivuze ko icyo gihe ubujije Imana gukora, Imana wayirimise ko hari ibyo yakoze, uyu munsi agikora. Ntawe bitandukaniye na ya Bibiliya abacakara bakora, bakandika, bagakuramo iyimuka Misiri cyangwa Kuvayo, kugira ngo ntibazokwigira bamenya abacakara ko Imana izobatabara. Kandi yarabatabaye, ibimenyetso birahari. Abagera abacakara ari muri Amerika baratwaye n'igihugu, ari Burayi barabaye abantu bakomeye, marigre ko bari bagira abacakara. Imana ikura ku bucakara umuntu. Imana yakuye ubucakara ku Bisirayeli. Amen. Cyazi ikintu gikomeye. Abisirayeli bagiye, umwami arahaguruka n'ingabo zikomeye n'imikogote ihambaye kuruta iyindi, bagenda babirukako. Ariko Imana yakoze igitangaza gikomeye, aricyo uyu munsi mu bantu bose basenga bari bakwiye kwibuka, nubwo batabyigishwa, kugira ngo twe twabimenye, tuba tubigira abandi ngo babimenye, bare gukurikira imiyaga, kwiga ijambo ry'Imana n'ibintu by'ingenzi. Ni ukuvuga ngo uyu munsi twibuka ingene Abisirayeli bambutse inyanja itukura, icyaga itukura, bakakijabuka mu buryo bw'ibitangaza. Ni umunsi udasanzwe tugomba kumenya ko nimba turi mu kaga, Imana ishobora kudujabutsa, ikadukura muri ako kaga, ikaduha intsinzi nk'iyo yahaye Abisirayeli bava mu Misiri. Aha rero Musa n'Abisirayeli baragiye bagera ku kiyaga, basanga ikiyaga nyine ni ikiyaga, amazi arahari. Cyari igihe cy'imvura mu kwa kane kwa kalendari ya Gregoire, muri Nisani, mu gihe nk'iki turimo ni igihe cy'imvura, uruzi rwaguzuye. Kandi nibaza ko muhabona bamaze gutembera, murabaze kubona inyanja itukura, niyo waca hejuru y'indege urabona ko ari ahantu hanini cyane. Ariko Imana yakoze ibitangaza bikomeye ku rwego ruhamba. Y'Imana ije gutabara, ikoresha imbaraga zikomeye kandi zihambaye, zisiga ubwenge. Ngomba ko abantu rero
bashitse ku kiyaga babura iyo baje. Inyuma hari ibintu bikomeye cyane bibirukako zangabo n'amafarasi n'imigogote, kwari kubarimbura bagasubizayo bake abandi babisha, gutora abacakara basubize mu kazi. Ariko Imana yari yagiye imbere yabo ibarongoye kugira ngo bamenye aho baca, bakwirikira inkingi y'igicu ibereka aho banyura, ibereka aho baca kugira ngo baje kwambuka bashike mu gihugu cy'isezerano. Barayikurikira, bageze ku kiyaga babwira Musa, baramubwira bati kuki watuzanye gupfira hano? Ntihariho aho twopfiriye tugakora ibyo bikorwa by'ubujyanije twatorewe, tugakorera abafarawoni, tugakora mu Misiri? Kuki watuzanye? Mose ugatakira Imana, Imana iramwumva, niho kuvuga yamaje. Amen. Ku murongo wa 10-12 ati uyu munsi muri bubone ukuboko kw'Imana, ubutabazi bw'Imana, ikimana ibukorera abanyebwe muraje mu kibone. Niko byagenze. Imana yabwiye Musa kumanika inkoni, ikiyaga kitandukanyamo kabiri. Muri Zaburi 106 umurongo wa 9 gushika kuri 12 havuga iki? Zaburi 106 umurongo wa 9 gushika kuri 12 havuga iki? Ikankamira ikiyaga gitukura kirakama. Ikankamira ikiyaga gitukura kirakama. Imana yakankamiye ikiyaga, ariko Musa babona amanitse inkoni, ariko Imana yiri kirakama. Amen. Iki ni kintu abantu batarigeze numva bahuza. Abantu bose bigisha ibi bintu nta na rimwe babihuza. Hari kumanika inkoni kwa Musa kugira ngo ikiyaga kitandukanyemo kabiri Abayisirayeli bajabuke, ariko hari n'Imana itegetse ikankamye, uburyo bwo gukankama amazi yumvira Imana atandukanamo kabiri, nkuko Musa yaragize inkoni hejuru bibera icyarimwe, Abisirayeli bayoberwa ibibaye bahambuka humye. So mukomeze wumve. Nuko ibacisha ahari ibwina nko mu bugaragwa. Ibacisha hari ibwina nko mu bugaragwa, hariye epfo cyane mu nyanja, mu kiyaga. Ibacishaho nko ku musozi hejuru. Ibakiza ukuboko k'umwansi wabo, irabacungura ibakura mu kuboko k'umurwanizi. Imana iracungura kandi ikura abantu mu kuboko k'abagwanizi. Amen. Turi mu gihe u Rwanda rwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Imana niyo yabakijije, ibakura mu maboko y'umurwanizi, ariko ifise abo yakoresheje, abo yakoresheje baritanze kandi babonye ukuboko kw'Imana. Uyu munsi niyo mpamvu mvuga ko ugomba gutera u Rwanda, Imana izomukubitisha ukuboko kwayo, abantu babibona, kandi muramaze kubona ko bakubitwa, bagakubitirwa kure yaro, bagashwiragira, bapfuye bangana nka Gahini. Abishe abantu i Burundi, babasanze Sheikh, abasanze Feta, babandi bose b'imigwi yose bagiye bica abantu, abatasaze barangaye, n'abariho ntibabyaye bapfuye bayerera bameze nk'ibizenzege, amaraso arahuma. Uwiteka yaje gutabara, birakunda. Amen. Dufise Imana nk'umutabazi. Amen. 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 Yarabandanije rero muri kiriya gice cyo mu Kuva, avuga ibintu bikomeye. Imana yavuze ibintu bikomeye. Ku murongo wa 14 yavuze ngo iki? Mu Kuva, Kuvayo 14 umurongo 14 umurongo wa 14 yavuze ngo iki? Uhoraho niwe agira mbabagwanire, namwe nimwenomere gusa. Imana yabwiye Musa ati bwira abantu banje ko Uhoraho ngira mbagwanire intambara ya nyuma, mwe muceceke muhore. Hari igihe cyo kurwana, hari n'igihe cyo guceceka kugira ngo urabe bigira bibi. Uyu munsi twibuka ingene Imana yabagwaniriye, kuko ngo barajabutse bamaze gushika hakurya, uwanyuma ashize ikirenge hakurya, Imana yongera kutegeka y'amazi arahura, arahwanya, ahwanya ba bantu bose b'abafarawo bose baherera mu kiyaga n'imikogote. N'uyu munsi ngiraga ibyo ibigwanisho bari bagifise biri mu nyanja mw'indani hasi, murazi ko ibyuma bitareremba. Nuko Imana yarokoye Abisirayeli ku nyanja, bajana mu gihugu cy'isezerano. Bakundwa bene data, birakwiye ko uyu munsi ubu munsi w'intibagiranwa ku muntu wese yemera Kristo, ku muntu wese yemera Imana, ku muntu yemera ubutatu butagatifu, ukaba umunsi mukuru w'intibagiranwa. No munsi Imana yarokoye ubwoko bwayo mu buryo budasanzwe, natwe kandi imaze kuturokora. Nurabe ibyakurenganije, urabe uyu munsi wacitse kwica muri jenoside yarokowe n'Imana. Amen.
mwibuke ingabo zari zihari, mwibuke interahamwe, mwibuke abasirikare b'abanyaburaya bari muri kiriya gihugu cy'u Rwanda, bose bagamije kwica abantu babaha ibikoresho kuko ibari uyu munsi bari kubw'Imana. Imana rero ni iragiye u Rwanda, abacitse ku icumu, ababuze ababo borema, Imana izobubaka kandi bafite ikivugo cyiza, kwibuka biyubaka. Amen. Icyo ni ikintu gikomeye. Bibuke biyubaka kuko Imana izobubaka. Amen. Yabahaye umurongozi mwiza, imuha imbaraga, imuha ubwenge, arabukoresha, ariko benshi n'ibigabo ntibamushyigikira mu buryo bwo gusenga, ahubwo basenyera igihugu cyabo. Aho kumva ko gusenga kwabo guhuje umutima n'inama, gusenga mu buryo bw'ukuri n'umwuka, nibyo bizoshobora gukomeza intego u Rwanda rufise. Intego u Rwanda rufise ni intego izorokora Afurika, ntizorokora u Rwanda rwonyine, izorokora Afurika. Amen. Tugomba kubarabira bakoze iki kugira ngo bahagarike jenoside. Jenoside ziriko zirakorwa zirakorwa muri Afurika. Bakoze iki? Kuko icyo tubarabira ko ngo dukire. Abarundi twikubita gashi, Abanyafurika bikubita gashi kugira ngo icyo Abanyarwanda bitangiye abandi bakoze cyo gikore, aho tugikore kandi dusenga. Nabo barasenga, n'uyu munsi baracyasenga. Naho mbona abantu bashira imanza. Gusenga ntibivuze kuja mu rusengero, si kuja mu misigiti, si kuja aho bambara amakanzu bagusomera ibintu bitari byo. Gusenga, Imana ivuganira n'abantu bayo mu mitima. Barasenga, uko basenga nibabareke basenga uko basenga, mugabo barasenga. Yehoshua Hamashiya cyangwa Kristo cyangwa Yezu uko bamwita, igihe amaze kuzuka yavuganye n'intumwa ababwira uko bagomba kubana n'Imana. Byanditse mu gitabo cy'amasezerano, gifise impapuro page 68, cyanditse muri Wikigezi. Yavuze ibintu nyamukuru, yashyizeho amasaha yo gusenga ku Bisirayeli cyangwa ku bantu bose bamwemera. Gusenga mu gatondo babyutse bashimira Imana ko ibavyuye, gusenga saa 3 zo mu gitondo bibuka aho yacibwa urubanza wo gupfa arukirira Pilato, gusenga saa 6 bibuka Isa bamubambiyeko, gusenga saa 9 bibuka Isa yacikaniyeko, gusenga saa 12 z'umugoroba bashima Imana ko ibahaye kurangiza umunsi wahaye gutangura uyundi ariho karendiriye y'Abayahudi ihera. Hanyuma mu ijoro imbere ko baryama bagasenga bashimira Imana, abantu bose babahwekereye, ibintu byose bituje nta gwamo, bashima Imana ko yabanye nabo, bayigaragiza bayishyira mu maboko kugira ngo ibahangaze muri iryo joro. Nibyo Imana yavuze, ayo niyo masengesho yemewe. Ibyo byanditse mu gitabo cy'amasezerano Yesu canke Yehoshua Hamashiya yagiranye n'abigishwa biwe, ariyo batunyegeje tutazi uno munsi abantu basenga uko biboneye. Icyo gitabo kirahari, uwo gishaka zokensa mu Kigezi yigwariza niko bavuga, amenye uko Kigezi mu gitabo cy'Abaheburayo. Abaheburayo igice cya 10 mu murongo wa 29 niho turangirije. Kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura n'abaca ku musozi. Abanyegiputa nabo babigerageje bararengerwa. Amen. Amen. Iki ni ikintu gikomeye cyane ngomba gusoreza ko kurangiriza ko kubijyanye n'uyu munsi wa Pasika. Tusoza Pasika ya Imana yategetse, uretse bya bindi bahanjagiye bagahindagura uko bishakiye. Twakoresheje Bibiliya. Ufise Bibiliya y'Ikinyarwanda, Ikirundi, Igifaransa, Icyongereza, ufise y'idini runaka basenga Imana n'ubutatu butagatifu ayikoresha. Na Gatolika irimo. Ibisomye naho biki. Ibyo dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo dusanze kwizera niko kwatumye bambuka. Mbega urafise kwizera? Wowe nkurikira. Wowe uri kuramurikira urafise kwizera? Kwizera nukumenya neza udakekeranya yuko Imana yakoze ibi kuri uriya munsi kabikora Abisirayeli ishobora gukora n'ibindi. Amen. Duhanze biri imbere yacu. Aho rero bivuze iki? Bivuze ko iyo bajya Abisirayeli batari kwizera, inyanja bari bayibonye ari amazi. Nubwo bari kubabwira bakabona yiguruye ngo bagendemwo, iyo batagira kwizera ntibari kwemera, bari kubona ko nibajamo amazi agaruka kabica rukarupfu rwabo rwanyuma. Amen. Ariko bagira ukwizera ko ikitumye ayo mazi
yitandukanyamo kabiri aricyo kiri bubambutse nyuma imana ikabatabara ikabarengera niko byagenze amen akenshi hari igihe twebwe abantu twanka kugira ukwizera tukanka guhitamo kuko tubona ko ibyo duhitamo bigoye kandi tuguma mu ngorane imana duciye inzira ntibishoboka ko tuganzwa n'abanyakibi kandi twituho dusenga ngo bagume ntibikunda nimba imana ihari uyu munsi tukaba tuyizera kuko tutokwizera ko ishobora gukuraho abo banyakibi kuko tutokwizera ko idukura ko abajenosideri badutegeka kuko tutokwizera yuko abahambaye ubwenge bwabo n'ibikomeye bakoresha bashobora gutsinda ibyo mubona hirya no hino ku isi murabona bifise insobanuro kuba bibamo bavuga ko bafitiye ubwenge nibabisobanurira abantu turabe hari ibiriko birakorwa kuri iyi si uyu munsi bisize ubwenge abahagurukiye kano karere k'ibiyaga binini bagiye gutsindirwa imbere y'abana babo batsindwe bibananire ibyo bateguye gukorera kano karere amen kuri uyu munsi rero uri hejuru dusozera iyi minsi indwi twari tumaze duhimbaza Pasika y'Uwiteka turashimira abantu bose bashoboye gukurikiza uko iteko ry'Imana rivuga bashoboye kwirinda gukoresha imitsima yambiye dutera intege n'abatabishoboye ko babigerageje bizokunda tubatera intege aho bari hose ko bakwiye kwemera gukurikiza amategeko y'Imana kuko inyigisho bariko barabaha ziyobya zizimiza zateguwe n'abahanga muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 17 n'umurongo wa 18 Kristo ntiyaje gukuraho amategeko yaje kuyashitsa no kuyashimangira kugira ngo abatizeye batarabona bizere kuko babonye amen abantu rero bababwira ngo turi mu gihe cy'ubuntu ngo ubuntu buzodukiza sivyo ntibikunda turi mu gihe cyo guhitamo urahitamo kubaho nta muntu agomba kuguhitiramo kubaho nta gihugu kigomba guhitiramo ikindi uko kibaho nta muntu n'umwe afise ububasha bw'uko uwo mupfukamira ngo umwunamire ngo arahambaye ibiki kora ibyo ugomba gukora wubaha amategeko nta kindi wakeneye nuko bimeze ibi rero mubona imbere imeze nk'imisozi imana iraje bishwanyaguze mubona amen ibihugu byigize kagarara bikigira uko bigomba biraje bishwanyagurike mubona abari bakomeye baje hasi abari hasi bakomere baduka amen niko bimeze abo bacurira ingoyi abo bagirina bavuga kugirira nabi no kwicara kuzimanganya imana izobarinda kuko barinze mbere si rya mbere izobarinze uko yagize mbere kizogira n'ubu amen harabanyandikiye bamaze ko nigano giheruka barambwira bati amategeko y'Imana ni menshi na ya Musa ati turi mu gihe cy'ubuntu nta gihe cy'ubuntu turimo nibasome muri Yeremiya 31 umurongo wa 33 Imana izoshira ayo mategeko mu mitima abantu bamenye kandi bongere batinye bubaye ntibasubire gukora ibyo bashaka amen Imana iyo rigendana nayo ibigushiramo nurinda kubisoma igushiramo umutima w'ubumuntu ikagufutamwo ibyo bakwigishije bakubesha bimwe byanditse muri Yeremiya igice 8 umurongo w'8 bakundwa b'Imana bene data nimushikame mukomere nimutinye kuko uhoraho yiteguye gukiza abantu biwe uhoraho azanye agakiza kadasanzwe muri kano karere k'ibiyaga binini uhoraho azanye ikanguro arisutse muri kano karere uhoraho aje gutabara abanyafrika uhoraho aje gudukura ko muzimagiza twazimagirijwe ko twacaniwe ko twigishije tugaforomatwa tukigishwa ibitari byo n'amahanga aho muri mwese rero mukomere mushikame mushiramanga cyane Imana iri kumwe natwe nkaba ndabashimiye nongeye gushimira abashoboye gukurikiza iyi kalendari y'Uwiteka kuva igitangura kuva umwaka utangura kuva aho tubitangarije kandi bakemera gukurikiza n'iyi Pasika mwese ndabifurije kugira ibihe byiza kandi bashishikariza kwama mwibuka iby'Imana yakoze ibyakorera abisirayeli n'ibyo namwe yabakoreye nibutsa abarundi ko hariho iby'Imana yabarenganije abahunze kera mwarabonye ingene Imana yabanye namwe mu buhungiro
hariho leta zibahiga. Abahunze vuba mukiri mu buhungiro uyu munsi, namwe mwarabonye ingene byagenze, ingene Imana yabatabaye. N'uyu munsi iyo Mana iracari izakomeza itabara impunzi. Abari hanze mudashobora gutaha, ni mureme muzotaha. Mwebwe mugira kwizigira gusa, kwizera, kuko yakoze ibya mbere n'ibindi zobikora. Ubutegetsi buhari ntibukomeye gusumba Imana, ntibukomeye gusumba ubwo muzi bwavuyeho bubegereye bwegereye cya gihugu cyacu. Imana yarabukuyeho burashwiragira kubw'imbaraga zayo no gutabara abantu bayo. Rero tubifurije ko iminsi iri imbere mubanda yamudukurikira mu buryo bwo kubereka ivyo mwahishijwe n'abitwa abanyabwenge b'ivyanditse canke b'amadini murimwo, tukabereka taho twegamiye, tutababwira ngo nimuje mu idiniri, ahubwo tubabwira tuti mwese nimuguruka imitima, mugendane n'Imana, musiguze Imana. Imana niyo muyobozi wacu, kuko iyo Imana kuyoboye nutsitara kandi urashika kuki Imana ishaka cyangwa icyo yakubwiye. Amaro y'Imana bane namwe mukomere cyane. Amen.